PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan tharle serak nangji pu kachesong pini anithom plengponpo. Degro Malangroi along delong kave ajok ke-ongdung arat lapen lo kecharli klimsomar atum kesung. Diphu LA pen Howraghat LA chelangsi APHLC klembang amei kangni. Kardom, adap abirta along pen neli Sami Dengmir Killingpi, non birta angton pen arjupon iktha. Dongkamukam rongsopi along kedo Dongkamukam Revenue Circle along kedamtang Chiti niphai 11 arni pen PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan tharle serak nangji pura kachesong padoponlo. Bangso PGR VGR alongle along kedo atum aphan KAAC atum kedamtang Thangthang achiklo pen tharleponpo, tharleponpo pura rat aphan lamchak chipiponbomlo. Lapen bangso alongle along kedo atum aphan ketharleponji aphan pura High Power Committee sengponthusi aphurun phurun kachingvai tot ansi apor abangke padambomlo. Kedamtang MP kilik apor ahut sitame kilik jutdetlote PGR VGR alongle along kedo atum aphan tharleponpo pusi MP Amarsing Tisso sitame rat aphan lamchak chipiponlo. Bonta MP kilik jutdet aphi anta tharleponpesi HPC mate High Power Committee kachingvai ansi dokhangjanglo. Aphong aphong rat aphan KAAC kachari atum kachongthui ajok puthot KSA pen danglok hamphang asong atum chelangthusi nithom abaha aphan PGR VGR alongle along kedo atum aphan tharlevek nangji pura hamphang asong do-an kachesong asai dengpon. Bangso kachesong ahut Litsong Rongphar kaningjepon ateng ke KAAC atum ahin pen PGR VGR alongle along sai katiki adim an abangke pai ingkai dampo puke lam jongjong chot mate rat aphan kepamanghu aphan chot. Lapen jongsi PGR VGR alongle along kedo atum abangke aron re pensi kedo kethak pulote kosonsi voter list kedo helang lapen non anta KAAC pen kopi apotsi sorkar scheme amukha pichubomlang pusi ningjepon. Lake akaprek kali, rat aphan kapamanghu lapen kapambi aphan chot, netum klemlo ke, netum klempo ke pu halabangso kapaklang aphan chot. Lasi jasemet abangke arnisi hetame la BJP atum isi press meet lamthe abang chepaklanglo. La chepaklang abangke alangtum along pulo eviction klempo pu tangte post chesongbom lake methang jongjong le aphan pu. Ante alangtum klempo pune klemdetnoi. Te non ilitum kachesong pi pulo kalanglo, eviction keklem ke apor nangji pu kalang nelitum chinilo. Pini penap ma lapu hem patong pingpinat ke lake chokche apor enchane la chinilo. Sitame council atum pen keklem un ajakong ke non bisar alam illegal lapen dak ke aron re si kedolo puke eviction notice kipi arni pen ke hala eviction notice kipi ke council an tangdak-etlo lake aron relo kipu alanglitum pu-etlo ke. Tangte aron relo pu bang dak tangte pira pi post alanglitum aphan non trading license ma pibom, business paklem longbom. Pini post non anta electoral roll along amen dobom latum aphan. Electoral roll along amen kangthan nang kopane law enforcement nangji pu alam avelo ke. Trading license kangthan aphan ke mane law enforcement ajakong nangji pupelo ke. Hala sai kachotiki along High Court pen ke kechengsi alam ke High Court pen ke don 22 aphansi stay order kipichot. Halaso stay order kipida aphong aphong ningjepiklo, halaso stay order, stay order pu ta kali. Council atum methang advocate abang chetoi-un-edetlo. Halaso kachetoi-un-e ajoine abangsi laso a-case abangke pa-extend thusi halaso aphansi isi apor abang pidet. Si jasemet abangke halaso stay order pidet sitame, stay order pule pukok pun hala ke don 22 aphan chot. Lapen amutpi alam abangke stay order kipi ke hala dak abangke hem patongri, hem paphori, hem paruri pusi puchot. Hala dak ke KAAC atum PGR VGR alongle along ketharleji pu amen pen kepathedam abangke sonsuri. Lasi bangso alongle along kedo atum aphan tharle letik abangke kachesong ington nangne. Lapen latum aphan trading license ingthan-etsi beha pachoklem longledet nangpo. Lapen laso alongle along sai katiki nok punoi, sok punoi patiki longledet nangpo. Lapen Guwahati High Court along pen abangke aron re pen kedo atum ahem arit tharledet ri puke ketok amatsi ave. Mothe don 22 atum aphan abangke non ako paphori tha pu aphan chot pusi Angtong Ingti pen ningjeponthu. Kapathe abangke sonsuri. Lasi non Karbi Anglong arat non kipu nangji abangke tharle letik ahem paruri tik abangke netum kachesong abang ingtonte, la abangke nombor isi lo. Lapen adunthu abangke trading license mate beha bepar keklem ke dak ke ington nangpo. Lapen sai katiki non nok katiki lason, ason kaprek gehu pine han katiki do dak. Lahai ke ington kursi halaso sai katiki adim abangke chupen pubomlo afforestation. Thengpi ke-e pangcheng nangpo. Hala hem kaparu abangke gari motor police force nanglang pulo keding. Police force nanglele sek la ahem lo. La ahem kekim Konat ma ni jokarjap la anu jokarjap pen pu kengkam isi ke baro putate hadak pen amatsi abiri kangpai kecheng nangpo, hadak pen amatsi thengpi ke chengpet nangpo. Guwahati High Court order alam ta muhet ta puta paklarlo, tongja potom paklarlo, jadi puthot ako dak lam ekti ke badun tui abang lalo. Guwahati High Court along ke hem paruri puke nahok ta tokte. Nahok ta tokte. Lapen non amat la hem kaparu along abangke don 22 aphan pelom ponvong ta puansi puchot. Lata mo mo ta paru longle pu lagi pu kali. Muhet ta Rongphar sangho ta pu-etlo, muthe Guwahati High Court along hearing kehang ahut counsel pen ukil chotoidun haihedet. Pi aphan tong standing counsel ta kebi ne chinidetlo. Pi aphan ne. Chotoidunde. Ha, toidundetlo, dak cheparai no daklo, lam ta pathu thai avedetlo amatsi. Mo aphong kaprek court along hanghe ese ke abangke tharle ponbitha lata only 22 number of petitioners pude lake la don 22 alamsi puchot, don 2000 aphan le pudam kali. News report, KTV News. Nilip constituency angkang Koilamati ahavar Inghetlangso pen Tereng Anglong pen danglok Pongadong, Borjan, Tokolangso arat atum kacheleng atovarpi along amat Daigrum alangroi kilipet ajok barla apor ahut kacheleng kesung thektik hangjang. Bangso akesung lake ningkan isi hini kali, kedamtang ningkan thomkep phlikep penta rat atum lapusonsi kesung chingtang nanglo. Bonta KAAC kachari atum kelangji aphan alam amatsi thekpon longle. Ningkreng ningthi apor ahut abangke lang kejum hek ajok lang kehat ponpetji aphan joike. Bonta barla chala apor ahut abangke aroi along lang kethe pen ajok ke-ongdung arat atum hithi kulat kedun lapen lo kecharli klimsomar atum school ahem along an kachelengji aphan abangke kesung thektik. Langdam pulote bangso aroi along dolong kasemarji aphan abangke non KAAC kachari atum ahin pen matha ponme. Athe non kedobom lake triple engine mate triple D mate Delhi, Dispur lapen Diphu along anta BJP atumsi sorkar kachari chejeng ronlo. Lapuson apor ahut jongsi rat aphan thangnat avarsai pipon thekthe pulote BJP rat chari asong atum sorkar ingni longle. Karbi Anglong arat aphan Article 244A nangpachunpipo pu alamchak ason sorkar ingnidet amat alamchak chetengnedet asorkarsi nangmandetpo ma. Athe non KAAC kachari asorkar atum sitame KAAC kangni longlokji aphan abangke rat along ason ason avarsai nangpipo pu alamthu lamdok pen bai tekangsi vote chohang damlo. Bonta KAAC along ser anghoi ingni longlok aphi abangke rat akesung chininedetsi ingsam dobagari pen ingjar phoi chotpo ma. Bonta Inghetlangso pen Tereng Anglong, Pongadong, Resakhidi, Borjan, Tokolangso lapen ongdung arong atum aphan abangke Degrum alangroi along komantusi KAAC kachari atum dolong nangkedonsi rat kacheleng akesung pen kepajokpo ma pusi tovar cholangdinglo. Diphu rongsopi lapen Dongkamukam rongsopi along isivet atovar along ningkan isi angbong tovar kasemar ave kerui lemdet pen anparke tovar kave kesung thektik atum aphan rapdam chu asonte rat atum aphan ale longji. News report, KTV News. United we stand, divided we fall pu areng kelok asar lamthe asonsi chingrum pen klemdamlote ajat ason sitame kechunche ason ave. Laso pen mathasi Diphu LAC pen Howraghat LAC atum chelang pen kedamtang Chiti niphai 11 arni All Party Hills Leader Conference rachari asong atum ahin pen klembang amei padopon. Phuloni constituency keparlo Phuloni Hemrongrang along kepadopon bangso klembang amei along kevangji APHLC rachari asong foundation day katalon ponji aphan Diphu LAC alongsi adim aklong jongponlo. Bangso APHLC amahang kethek arni katalon ponji ahut mesen pen kepachun ponji aphan keklem kedam nangji aphan armu aphai pabatpon. Non Karbi Anglong arlo kethedung akachesong angbong pen PGR VGR alongle along aron re pen kedo kethak atum aphan tharle ponsi voter list along pen sitame amen ingthan pon-et nangji puta chethan chimum pon. Nelitum kechingvai pon ke lahelo. Non nelitum member ajahak atum ajakong kave pen ajok, financial pen, economic crisis lapen akesung pen ajok, nelitum LA along kachetong kekom pen ajoksi non nelitum ako kepakengthu. Lasi member kepabatthu, lasi CC constituency along nelitum CC level women wing pen, youth wing pen, bang hini hini lapen parents body pen bang kep, bang krephli laso nelitum member kehang ponthu laso amei lo. Chingvai pon athe ke lapen anparta nelitum non nangli tanglo, kevangji aningkan ingdeng throk Central APHLC Central Committee a-foundation day aphan ta chingvai ponlo. Lasi rotation system lo, kecheng ahut kubilo lapen puthot arui abangke aningkan abangke nelitum west ponlo lapen tu kedamtang aningkan abangke Bokajan LAC si di ponlo. Lasi non abangke ako dak Diphu LA aphansi nelitum aphan nangsanoilo, lasi nelitum pini deng ponlo laso ta. Lasi non kevangji foundation day arni, Central Foundation Day arni abangke nelitum dak Diphu LA angkangsi kebi adim non nelitum chingvai avelang. Non next achiklo executive alongsi nelitum extended ason tha ponpo, ladaksi nelitum chingvai parsiksi adim aklong si ponpo, laso lo tik non. Non Phuloni constituency angkang rape case alam kachethang plum aputhak komat abangphusi kechokche ma DNA asat envek nangji puta pherangke amei along Rajen Timung pen ningje pon. O DNA test si lake kenangji. Athema non DNA test avepin pen jongsi kopulon lake chinipo di. Lasi hala DNA test lo pulote lake komat abangphu ma, abangpi ma lake klangdak pulo ke. Ahok, hala daksi, hala ahok akangsai halaksi longpo. Jongsi hala di non abangke itum theklong lo, dak ke akesar inut di, ningkan 73 aphan inut akesar aphansi nangkon le hedi. Tame monit atum ajahak atum, nang atum pulote DNA test pen pulote hoito akesar tahai mene, ba hem kedo komat atum a-osomar tahai mene, ba sopo aron, ba sopo abang tahai mene, ladak abangke itum klardak alam chinipo. Lasi PGR, VGR aputhak abangke nelitum kedamtang APHLC amahang kethek ahut pen tame nelitum ke nangchesong bom vangbomlo. La non det le nelitum PGR, VGR alam kachesong kali. APHLC amahang kepathek, APHLC nelitum election kachedan nangkok ta, number one, voter list pen amen kangthan keche kebe atum aphan. Number hini ke la encroacher atum aphan, aron re pen longle phelang nangcherai thip atum aphan buke nelitum ke ha 2019 pen pini an nelitum ke hangkong lo lagi. News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangton pon iklo. Dome thakme, kardom.